Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang sobat mania. Sekarang berada di Pamanukan, Subang. Mau melakukan trip naik warga baru tujuan ke Kampung Rambutan. Cuaca hujan nih, sempatkan diri dulu untuk makan pal khas Cirebon. Nah, pas di bawah flyover Pamanukan ya. Ini armadanya warga baru Pratama, berangkat dari Pegadaian Baru pada jam 11. Sekarang sampai di Pamanukan ini jam 1 siang ya. Pas banget nih siang, bungkus makan di bis ya. Nah, hujan deras di Pamanukan. Bis warga baru Pratama masih mengetem di bawah flyover ya. Ini bersama krunya Kang Rijal Paki. Tadi berangkat dari Pegadaian jam berapa? Jam 10.40. 10.40 ya. Berarti sampai sini 2 jam. Ya, kurang 10 menit. Ya, karena sambil mengetem mencari penumpang. Yang tadinya ini warga baru Pratama sudah berapa kali ganti nama ya. Hasanah, Askaria, kemudian Al-Faja, dan sekarang menjadi Pratama. Pas banget hujan ini. Nah ini mulai berangkat ya dari Pamanukan jam 12.33 dengan konfigurasi seat 32. Ya, sampai di Ciasem pada pukul 13.01. Perjalanan dari Pamanukan hujan di awal tahun ini 1 Januari 2023. Tarif warga baru dari Pegadaian Baru Subang Pamanukan sampai ke Kampung Rambutan Jakarta Timur 60.000. Sekarang tarif udah naik ya? Ya, 60.000 ya. 60.000 dari tadinya sebelum BBM naik 50.000 jadi 60.000, naik 10.000. Kampung Rambutan Cikampek Kopo 40.000. Sampai di Pasar Sukamandi. Akhir ini adalah akses mau menuju ke Subang Kalijati, masuk Kecamatan Purwodadi. Ada juga dari Pamanukan, ada angkutan Helep jurusan Pamanukan Cikampek. Banpur, Bineka Banpur Pepapasan dari Merak tujuan di Cirebon. Ya, ada penumpang. Penumpang naik di Sukamandi. Sama alat Pamanukan Cikampek.
jalan yang mau menuju ke Subang Pabuaran. Ini adalah rawan kecelakaan karena posisinya di tikungan. Dulu belum ada ruas tol Cipali, rawan kecelakaan. Bus medium jurusan Hargaulis patrol sekarang di Bitung. Hargaulis Indah. Ekonomi ya. Nah itu tabakan sama bus gemes. Sahabat Wiragora. Di jalur Pantura Subang ada beberapa rumah makan yang sudah tidak aktif lagi setelah ada tol Cipali. Dulu sebelum ada tol Cipali, rumah makan di sini ramai ya, dikunjungi oleh malam dan juga pemudik yang wira-wiri melintas di jalur Pantura Subang Indramayu. Nah, sekarang untuk truk-truk masih banyak yang mampir ke rumah makan. Warga Baru pertamanya dengan konfigurasi SIM 32. Sampai di jembatan Cikalong, perbatasan antara Kabupaten Subang dengan Kabupaten Karawang. Wah, disalip lagi sama Elap Maulana. Rapat kali selahnya dia. Rapat. Nah, jembatan Cikalong ini sering terjadi kemacetan ya, semenjak diperbaiki dari bulan puasa Ramadan tahun lalu ya. Ada 8 bulan udah ya? Ada Bang. Waktu bulan puasa saya ngoyot situ, ya kan? Udah macet kan? Udah macet. Jadi diberlakukan 2 arah, 2 lajur ya. Penyempitan panjang melintas di jembatan Cikalong ini. Nah ini sungainya unik loh. Dia di sana turun ke bawah. Ya toh? Tuh, lewat bawah sini, lewat bawah kali. Jadi kali di bawah kali. Pendek Cikampek rapat sampai Pamanukan.
Cilamaya. Cikalong. Kanan itu menuju ke Cilamaya. Masih jauh tuh 8 kiloan. Cilamaya. SPBU Rosalia Indah. Jatisari. Jembatan Timbang Balong Gandu. Di Panturo ada pengamen ya. Di Pantura ini ciri khas ada pengamen, kemudian ada dagang asongan. Kapal Warga Baru. Sampai jam 1.30. Benar. Apa liburnya? Tengah 2. Ada lagi bus Madonna. Nah, masuk Simpang Jomen. Iya, Pak. Nanti sore. Makanya saya teman terakhir tadi mau PP. Apa sama? Jalan sorangan tadi. Saya harus turun di sini Simpang. Sewa baru 2 turun. Pukul 13.48. Warga Baru Guci. Selamat pagi dari Cikampek. Jam 14.04. Masuk tol Cikampek Kerawang.
Itu 14.27. Ini ngisi solar enggak? Enggak. Kontrol doang. Kontrol doang. Sampai di ruas gerbang tol Cikunir Jati Asih. Itu 14.56. Perjalanan lancar dari Kerawang Cikampek sampai ke Jakarta. Ini masih masa Bekasi ya. Nanti Jakarta di depan. Setelah Jatiwarna. Sampai di TGR Bangkok Taman Mini pukul 15.06. Dari Pamanukan hanya 2 jam 15 menit kurang lebih ya. Tadi kan jalan udah jam 1 kurang ya. Dan terkurang. Saya sama mampir ke kantor pusat, sama merayap di Pantura pelan-pelan. Mungkin kalau tadi nggak mampir-mampir atau ngejos langsung 2 jam doang paling. Satu jam 45 Pak. Kalau jos Pernah enggak tembus 1 jam 45. 1 jam 45 menit gua ngejos. Dari sini tapi pulang, ada pulang. Enggak ada Oh. nyelah-nyelah kayak tadi. Kalau Oh. tadi kan sama cari sewa ngetem dulu Pak. Iya benar. Kalau pulang kan Ya, perjalanan saya turun di Kampung Rambutan. Dan ini Warga Baru Pratama langsung putar balik sampai Rambutan, terus di Pasar Rebo. Luar biasa ya perjalanan dari Pemanukan, Subang, Pantura. Hanya 2,5 jam sampai ke Rambutan. Nah ini, jadi ya sampai Rambutan hanya sebentar, kemudian langsung ngetem lagi dan saya ngikut sampai ke Pasar Rebo ini.